Hello guys, welcome back to my YouTube channel and new video. Video thak. Tuni hin gei thim ziang le le, dâk 3 leh kim pêl ziang ta le le, ka pawtdawna di hung etsak a, zingkal lam a vok an huan di tawh, mi genthei chu in mun a le sep di tam a, a kipawtdok thei vak pua. Tuin va pawtdok ka tin, ka pawtdawna hung etsak ding ka hi. Va pawtdaw ding ka tina chu ahile, kuva neu cha cha hoi va phu chawn ding maw guys. Hia chai chawdaw a, a mun di tak ah va phu ding ahi tai. Hi tak dai haw hile, a sia tâk ziakin kêlcha bawng haw lut in a zik haw hi la pet pet tau in. Hia ka hin neu cha cha hi nalai in a lian deu deu hi chawdaw a va phu zel ding ahi. Minute 10 sung ah kung 20 va chawdaw chule gim a um ma ma, ni sa sat tawh. Ka sa ul phul ve leng a ta. A chawdaw chu a bai vang in a phu lut lam pang hi a lei a nop lo leh a haksa. Ziak a chun dâk tam tâk tawh neucha va phu mai mai ding ka ti ui. Phuna haw le ngaisak to zel ding kai a le nun lang a zaw chan like, share, subscribe le la bawlpiak ti ti dingin tu kipat hin ka hung chial hi, video tawp lam le le hung chial ding ka hi. Mang in tak mualhoi lichi hi pum 10, 20 di vai hi kilo ma lam hen lang, va kine leh hat deu ding ka kiging cha. Tuin kuva pu ding ah chu ka va kipandok ta. A chia to zel ka hi ta. Lo lam zuan in. Hi hi ka kuva puak chu hi a lian lam sia, nung lam ah hin a neu lam sia um kit nalai a. Ka lo lampiu chu ahile zia lam hi ahin, thinggai lei lak, paliante thinggai lei lak maw, lampi kihaw to. A zaw le chia chia le hin Bethel le kihung mu kit nalai intin, Bethel lampi tawh ka lo lampiu kibang ai. Bangtik a hung kiphu zo diam vang het talo ai, 20 le phu hun hi sawt thim ziang sek a, 20 val hi phu zaw hun hun chu phu zaw hun hi mai ta he. A network hi um zing le daily vlog haw le hung bawl thei dia, network umlo tawh. Tui le zan le ma deu, ma deu a hung a zan leh, bang khat a va chia kit ngai ding ahi, wifi connect a, rail station a video hung upload na ding a, zia lam chu chia kit ngai ding ahi. Kikinaw tak ah phu ding ahi. Lo mun chu ka tung ta'n. Zia ka kuva puakte kha hin lo mun ahi a la um chu hileh ka nu tawh, ka nuai a pa ka nau ahi a. Tuin kuva phu hun chu hung pan ngal ding ka tau, ka chang ah. Amau hi lo tho ahiu. Kuva phu chu kei zia ma koi uh dan ahi. Zia lam khu phu nai da phot ing di ka maw, suang tamna lam khu. Lam suang tam lona lam i phu le hin kizo vak zaw di ka. Lamkai hi a len len phu. A kuk leh ngai ngai. Khu khat chu chaw zaw hi tai. A dang chu pat kit zel ding ahi. Tuni a ding a na susep zaw hi ta'n. Kuva phu chai a tuni a ding ah chun ka nu ahile la chia ta'n, kei tawh ka nau kuva tawh thinggai ka hung phu a, tui kile suk ding ka nau, ka tau. Entute zosia like, share, subscribe ei la bawl piak dingin a vêl in ka hung chial kit ahi. Bye bye, mangpha u le.